Dibor kaham jotono. Puilano ha bubagrano khulumung yapharo. Tai chini dais o achukjak, tai chini party president, chini sir BK Rangkhol, tai joto adongrokno, tai chini leader of opposition, tai joto adongrokno ang bung khuliya. Tai joto block ni, district ni, joto adongrokno, joto warriors rokno, tini je miya bai, tini je Tipra Mothani puila plenary session, je historical je plenary session wngwi tongo, tabo paya khomo, karon ki bubagrani kok si last kok, chini party o hwnkhe, Tipra Motha party o hwnkhe, bubagrani decision hwnkhe final decision. Tei bini kok khwnaino chwng party khai tongo, tei Greater Tipraland movement bo khai tongo, ebong bwskangni salo bo chwng khai thanai. Je baksa borok samani party discipline kwrwi, party ni kunu niyom kanun kwrwi, party discipline tongwi, bubagra tongwi no tabuk jora ADC election bo paikha, Bidhan Sabha bo paikha. Je party discipline kwrwi hwnai rok, bo nije se discipline kwrwi. Omono bisi kok saliya je ani kok sajakna tongmani, joto bubagrani khukti khwnalai si norok, o thaijak thaini kok sai ani kok oron pairi sini, hambai khulumbai khe jotono.